léger bruit m'éveille, tandis que le sommeil me fuit sans un remords. Tu dors. C'est un demi-soupir qui ment comme il respire, rien qu'un souffle incertain, lointain. Comme un marin perdu, sentant gronder les nues, devine le présage d'orage. J'entends grincer les voiles, les gréements et la toile, qu'une bourrasque gonfle. Tu ronfles. Tandis que je somnole à jouer les rossignols, sifflotant mes refrains pour rien. Toi tu fais les flonflons, l'éléphant et le lion, la grande parade comme Barnum. Après toute une clique de cuivres asthmatiques, tu t'arrêtes soudain. Ah, enfin. Fausse alerte, j'entends la fête qui reprend, les ballons qu'on regonfle. Tu ronfles. Et puis tu es parti, posé dans d'autres lits, ta peau et ton odeur, ton cœur. Moi je ne dors pas plus, sans ton charmant chahut, le silence à ta place m'angoisse. Et si je m'interdis de quelque jalousie, l'inutile tourment, pourtant, j'espère qu'elle te nuit, celle qui atténue. J'espère qu'elle te gonfle, qu'elle ronfle. Ah,